Pinita nili nali tumhan labangso video along Karbi Anglong alo KEKLANG AWARENG AWARSAI APHUTHAK nali tumhan nang than pachini pon ikpo lapen kai kiason nali tum klarda kalam bangke labangso video alo si thek ponong ikpo tangte aprang si KARDOM kadu kawe Karbi Teach 2.0 YouTube channel ong kelangara do ana fans tame lapen nali tum jong si labangso YouTube channel na anta subscribe kelang pul deke chinghon pen subscribe puge to orjan ri labangso dim berik denon lapen adu hes tame bela jan thek toing labangso dim nali tum berik denon lalo bule monon pitni le jada sonle labangso video along upload pons tame nali tum amobile long an notification ang lepen nali tum birta kachini da prang tangte pathiek pen pini labangso AWARENG AWARSAI APHUTHAK le labangso AWARENG AWARSAI APHUTHAK non pathiek pen chithan pon nang lapen pen ana bang phu bang phitum bang ke nang litum thek pon long eta haipo stamen ang tum nang litum le thek long estame ke thek long le lang tum karjulong le lang tum do tai lang mini nasinali tum video bang kan ma share on share ikon lapen labangso advertisement PAKLANG pon bang ke labang ke BOKAJAN college along pen se KEKLANG pon AWARENG AWARSAI lo lapen address bang son hello ward number 6 BOKAJAN town PO Sukanjan lapen district bang Karbi Anglong lo Assam pin number 782480 lapen dak screen along thek pon long po advertisement application along with complete biodata and all testimonials from SSLC owners are invited by mail to principal bkj.college@gmail.com within 7 days of publication of the advertisement for filling up following post lapen Ning Kehang abang phu abang phi atum nalitum kadokawe biodata nalitum labangso Gmail along nalitum send ignang po labangso Gmail along sekado kawe biodata send nang po lapen labangso advertisement klang det pen 7 days ang bongsi nalitum apply the nipulte nalitum documents bang labangso ang bongsi nalitum send ignang po lapen apus bang lason helo ladang nalitum stame chini po lapen thek polong ikpo apus bang ke number 1 along mangke assistant professor phando lapen department ma nalitum lang poni gondak copy paste department ma plote department labangke nalitum management lapen education history political science aphan management along hini apus do lapen education along si history aphan si lapen political science aphan ing si do lapen candidate must have latest UGC norms and must be clear net lapen SLET lapen SAT ki untang abang phu abang pinang po age limit bang laki KHC Karbi Anglong autonomous council dipu regulation ateng si dam ekpo lapen number 2 along junior assistant apandak ingsia pusto labang ta department bang kita office lo lana litum screen along thek ponang po lapen candidate must have graduation arts science commerce lapen diploma certificate dak 6 month lahai kedo bang phu bang pinang po lapen kijut si bang kala number 3 bang ke office grade 4 pusto lapen department bang officer dak ing si do lapen kachar leng deng mang la dak bang ke metric ane nalitum la bang so pusalong bang ke metric pass nang po lapen age limit bang KCC Karbi Anglong autonomous council rule pensi da things tampo lapen only short listed candidates will be called for interview by mail lalo lapen short listed pulote lake mani hola documents kadu kawe choklim mate apuna chak labangso job aphan mate labangso AWARENG AWARSAI aphan apuna chak mani hola documents kadu kawe choklim atuma phansi dak interview bangke mail pen pachini ikpo pusi tokpon lapen no TADA will be provided to appear in interview lapen salary bangke dak non mention ponpe salary kan aniki pi la bangke mola interview pidet si la bangke pachini ikpo lapen pachini pon bangke president secretary governing body BOKAJAN college BOKAJAN along pensi la bangso advertisement alo bang PAKLANG pon eklo Ning Kehang abang phu abang phitum nangli tum jong si jogdun ingtung pulate prabjen pen ki jogduni afan si Choningri eklo lapen kachar liang deng mang penaan dak kedo abang phu abang phi bangsi labangso AWARENG AWARSAI long bang jogdun long ikchot
lalo pini bang ni lela pathiek pen labang so phuthak stame Karbi Anglong or lo KEKLANG AWARENG AWARSAI pamasini li banali tum ban pachini nang pasini li labang so video banawan pig lola sinali tum video lang misen pulte nali tum labang so video share gon misen a comment pigo la penili tel anso se kapi mi mate la anso se aprang video misen ki wani apani lista me bor ipon ikpo la penali tum stana ching hondo no support no la pen prabjin pen 10k nang peledun ego tang de pinia video long mong la ansinili ton ikpo la se pena puthat kaprega video long le chitong tunang tang e dome thak me kadu ka ve Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kelang rat do an pasta me nilhin pen KARDOM